Nyob zoo tag nrho tsoom phooj ywg sawv daws na. Nag hmo peb ua tas li no na. Nag hmo ces peb npauj tag li no, npauj tag li no na. Npauj tag li no. Npauj tag no ces sab no, sab saum no ces yuav tsum tos npauj tig tus liaj no yom, tig tus liaj no tab npauj no tuaj zoo nkauj. Tig liaj tag koj mam ua li npauj qhov no na, koj mam npauj qhov no zoo nkauj na. Npauj no tag ces yog npaj lub phwj no yom. Lub phwj no ces peb tseem npauj xwb na, peb tseem pas lub phwj no zoo luj zoo li cov fam no yom. Cov fam nej pom cov fam peb npauj no yom. Npauj zoo tag ces mam li tha xim, tha xim ib si na, tha xim zoo tib si na, tha xim zoo, tha xim zoo nkauj, tha cov xim kas nab tib si zoo na, nkag du lug na. Npauj tag, tshuav kiag lub no. Lub no ces peb coj hlau tag mas thiaj li npauj. Tab tom yog, tab tom zoo npauj. Peb npauj ib hnub du lug na, raws li qhov nej pom na. Peb ob peb leeg npauj ib hnub tag nrho li qhov nej pom no. Nej pom tom no tag nrho li no, rau qhov nej pom no tag nrho phab no puag tod. Peb kis leeg puag sab tid ploj ntawm nram cov dab tsi sab no nrag puag nrad lawm. Npauj tag nrho ib hnub lawm. Hnub no peb los npauj lub phwj no na. Npauj lub phwj no kom zoo zoo nkauj li ib yam cov fam nej pom no yom. Ces peb yuav tha xim rau lub phwj no tib si thiab kom dej tsis txhob xaus rau hauv. Ntawm cov pos no peb coj tuaj npauj lub phwj no mas peb twb tov cov kas xwm tib si na. Ces ua kom dej txhob xwm rau hauv li na. Peb yeej ua li no thoob puag tod na, thoob puag tod los na. Tab tom qhav kom zoo nkauj no pais. Qhav li no tas ces xuas daim foos, daim foos nyob tom ces kaum koj pom ntsuab tom no, no coj los so, so kom zoo nkauj. Tag mas tus kab rhuab, kab rhuab no cheb, cheb kom zoo nkauj, li yam nkaus cov fam xwb.